tüdruk, ma pakun sul tuusikut. Nädal mu korteris muusikut. Suju kui 6000 kuubikut, Mersu S-klass, uus mitte pruugitud. No üli lihtne küsimus. Mis keeles ilmus Smilersi esimene album? See ei ole üldse lihtne küsimus, see on kaks varianti tegelikult. Soome keeles või? Soome või inglise keeles? No davai. Davai. Ma võitsin siis või? No jah. Kumb võitis siis? Ma ei tea, soome või inglise keeles on vastus või? Ja üli lihtsale küsimusele on muidugi üli lihtne vastus inglise keeles. Ise ka ei usu, aga nii on. Me vastasime soome või inglise keeles, nüüd meil on pool punkti naelus. Davai, sobib. Natuke keerulisem küsimus. Mis plaadifirmaga olime Smilersiga sõlmimas lepingut meie esimese inglisekeelse plaadi ajal? Mingi Eesti rekordleibel siin on, mingi Item Pot rekord või mingi siuk asi kindlalt. Ja ei tea, paku midagi, ma ei oska... Kurad, ma olen suht kindel, et sa oled nagu kordades erudeeritum selle kohta kui mina. Mina arvan tegelikult, mul on väike oma hypotees. Kuna minu meelest Soomes oli Sony üli tugev plaadifirma tolla, siis äkki see võis olla Sony. Võtame Sony. Siis vastangi. Õige vastus, BMG. See on vale vastus. Henrik, et ise ka kustu neid lepingud selline. Järgmine küsimus on... Millega see plaadidiil tuksi keerati? Noh, või et miks ta ei õnnestunud? Kindlasti rahasel oli asja. No kõik ju nagu sellega on tuksu keeritud. Äkki oli. Äkki tõesti. Või teine variant oli, vaatame, tal oli mingi Rod Stewarti kaver äkki sellepärast. Et selle jaoks ei saadud raha. Ma ei tea, teeme raha. Vastus on väga pikk, aga seda saab öelda ka lühidalt. Lühidalt me olime lihtsalt niivõrd enesekindlad mehed, et me arvasime, et me ei viitsi seda hakata nende nagu näpunäidete järgi uuesti tegema, et meil on endal juba nii vinge kõik värk, et meil ei ole rohkem vaja enam mingite onude nõuandeid saada, et me teame ise, kuidas asjad käivad ja noh, siis jäigi ära. Vaata kui lojaalid. Mis aastal tegime Smilersiga esimese suvetuuri Eestis? Ahaa. Mis aastas see bänd üldse olemas on? Ma arvan, see oli siis, kui ma kooli läksin umbes. Esimene laul oli see ma tablette söön ja ennast surnuks. See oli mõttes 95 või see oli 95. Ma usuldan sind. 95 või 96. Õige vastus on 1997 ja see oli pikk ning väga põnev tuur. Meeleolukas. Mis asja? Ei olnud, 95 või 96 oli. Mina mäletan, ma olin tatt, ma läksin esimesse klassi ja ma olin juuksuris ja see laul käis. Järgmine küsimus on pisut kummaline, aga tegelikult täiesti adekvaatne küsimus, et mis seob Üllar Jörbergi ja Smilersit? Jah. Mõlemad värvivad juukseid. Äkki neil on mingisugune niimoodi, et Jörpa on kirjutanud neile ühe loo või midagi sellist. Või äkki Saller on kirjutanud Jörpale mingi loo. Õige vastus on, et see sama esimene suvetuur, mis toimus 1997. aastal. Seal oli ka ansambeli Jämm muide sellel tuuril. Ei, no see oli väga naljakas selles suhtes. See oli tõesti naljakas. Sa kujutad ette, et mina ainuks eestlasena ja siis... unnik soomlasi. Kui meil toimus esimene kontsert, need soomlased seisid suu lahti lava kõrval ja vaatsid, et mis toimub. Nad polnud niisugust asja ennem näinud. Kõigepealt tuli Jörberg või nad vaatsid ja siis tuli Jämm. Ja nagu vaatsid ikka ja ei saanud aru, et mis värk on. Nüüd on veits keerulisem küsimus, et mis oleks see amet, mida mina südamest vihkaksin teha, juhul kui ma ei tegeleks muusikaga ja kui ma ei oleks bändis? Jalgpallur. Jalgpallur. Ja siis tal oli see jalgpall on parem kui seksi. Ta on suur jalgpallfänn. Aga ma ei tea, võibolla ta oleks siis jalgpalliklubi omanik või millegi. Või kommentaator. Ja või kommentaator, jah. Kindlasti mingi jalgpalli teema. Õige vastus on, et ei olegi ühtegi ametit. Aga kunagi tahtsin ma südamest saada rekkajuhiks. Ja võibolla ma veel kunagi saan selleks, aga ma ei tea seda. Üli kõva jääme poole punkti peale.
Ma ei teagi, kas nüüd Hendrik kannab andeks selle meile või? 2007 aasta album Millersil õhus on. Sellega oli selline lugu, et see avaldati maailmas teadaolevalt esimest korda. Kus? Kolm punkti, küsimärk. Oota, mis keeles see oli nagu? Eesti keeles. Jah. Ma ei julge enam midagi pakkuda, kõik on mööda läinud. Õlle selle kuradi alekoki selle purgi sees. Nüüd olid mingi music boxid kunagi. Õige vastus on SIM-kaardil. Tele 2 tegi sellise asja, said osta telefoni, mille SIM-kaardil oli juba Millersi album. Vaata, kui võitav. Nutikad poisid. Mis aastal ilmus meie album nimega viimane? Sära, et see oli 2013 võis olla see aasta. Kas võib olla, et läks pihta? Õige vastus, 2013. Järgmine küsimus on lihtne. Mis bändi fänn ma olin? Ja olen siia maani, aga olin juba 79. aastal. Nii suur, et ma arvasin, et ma mitte ühtegi muud muusikalist kollektiivi oma elus mitte kunagi ei kuula. Sex Pistols. Sex Pistols, jah. Õige vastus. The Sex Pistols. Kurat, ma tean ka midagi. Küsimus. Millist meeleergutit kasutas ansambel Millers teatud ajahetkel enne lavale minekut ja muidugi ka lavalt tuleku järel? Ma ei usun, et nad mingi näsimeed olid eriti. Ma ei usun, et ta räägiks sellest. Ma arvan ka sama. Võib-olla isegi olid näsimeed, aga ma ei usun, et nad räägiks sellest. Meeleerguti. Rolling tee. Jah. Õige vastus. Chillid erinevas vormis. Chillikastmed, toored chillid, kõike võimalike chillisi. Nii et proovige järele. Häbi, kurat. Laval tulles ka. Okei. Ühesõnaga, me ei tea oma sellest laulupartnerist suht midagi. Kaks pool punkti, nüüd me teame. Sorry, Hendrik. On sulle Sex Pistolsi särgi järgmine kord näha. Üle tõsise pika aja, pole enam voodist väljas